Molweni namhlanje ndime apha neqhawekazi lalapha eMzantsi Afrika uSipokazi Jonas. Khawusixelele ngawe kwaye ke ngokuba wenza ntoni? Molo bhuti, besanothetha ngento uba ndikubize ntoni ndithini khaya nethiwa ndithi mnumzana. Kuba ndisesikolweni ndingumnumzana. Sesibale. Igama lam nguSipokazi Jonas, ndingumbhali wemibongo, theatre maker, filmmaker. Andiyazi ke ezo nto ngesiXhosa intoni but eqonga imibongo, mabonakude, zonke ezo nto. So I'm an artist, ndingumbhali. Yho, siyayithanda ke ngoku lonto ngakumbi ke umuntu ovela ngapha kwaXhosa ozoza nolwazi olunzulu olutyebileyo oluvela kwaXhosa. Ke umuntu angazifumana njani iincwadi zakho, singakumamela njani? Ukhona na ku YouTube kulamakhasi onxibelelwano? Ndikhona kwiindawo zonke, so ndinencwadi apha endibhalileyo ekuthiwa ngu-Weeping Becomes a River. Imibongo ne, kodwa ke ndigxibe nentsomi because umdla wam is as umntu ofunde kwi-Model C schools. Ndiyendalahle kwasisiXhosa. It's sort of an ongoing battle to recover. Le ngxubakaxaka between isiXhosa nesiNgesi in my writing, trying to figure out uba ndingubani, ndisuka phi, zonke ezo nto. So le ncwadi plus audiobook nezinye ke films and so on khona ku YouTube, Instagram, social media, website yam, zonke izinto zikhona online, uninzi lwazo. But nyani umdla wam kuba how to recover my identity as umXhosa, as umuntu omnyama, and Ndiqinisekile ngalento ukuba baninzi abantu abalapha eMzantsi Afrika abayivayo lento uyithethayo ngoku. Ndinethemba ukuba abantu bazoba nomdla, bazokulandela, bazofunda kuwe, kwazi nabo bazikhulule. Ungabakhuthaza njani abantu ukuze bakhulise uthando lokufunda ebantwaneni? Yho bethuna, I think luxanduva lethu sonke. Into yofunda ayiphelelanga abantwaneni okanye kootishara esikolweni, because nethi sibe ngabantu abafundayo, singabantu abakwazi ubhala, xa singabantu okanye ababalisa amabali ethu. Iintsomi ezibalekile kwimbali yethu kuba umuntu ubuyazi uba thina umzekelo apha kule ndawo sihlala kuyo konye kule ngingqi kwenziwa njani, imithetho yalapha ithini, into enjalo. So bezibalekile to also just pass down knowledge from generation to generation. Xa singafundi, xa singabhali, which means zikho into ezilahlekayo, zikho into ezisilelayo, kubalekile sifunde ukuze sizazi uba sisuka phi, singobani. And bakhona abantu abaredi ke sichazela uba singobani. Kunjalo. So ukuze siqiniseke uba the right story that goes out is the one that we've lived, we must tell our own stories. Okanye uzofika ke ngokomnye umuntu akubalisela uba ungubani bani. Bakunika ifani kwindawo yesiduko, bakunika igama elifana noNelson kodwa ngorhola ihlahla. Andithi ba kunjalo. Yeva ndinguJonas. Yabona ke ngoku lonto. Umzekelo kanjani, but you know I carry that history even in my own. Inguwe ke ngoku leyo. Ayithethi ukuba mawuyilahle ngoku ngenxa yokuba kodwa uzofunda kuyo. Silapha ke ngoku eBridge House namhlanje. Uyaqala na uzapha? Ngiyaqala uzapha. Yintoni oyiqaphelayo ngeBridge House namhlanje ungayaziyo mhlawumbe ngokubuvuka ekseni? Kuhle. Kuyabukeka. But I think for me it heightens this feeling of us pili in the same South Africa sonke. You know, and I think abantu experiences as funny for sure, but kubalekile man babantu badibane. Whether it's through ilwimi okanye ntoni, but ibalekile into sibonane. I feel like nethi abantu bahlale bodwa baye bangababona abanye abantu. So ukuze umbone umuntu, uzibone ubuntu nawe komnye umuntu, funeka sihlangane. And so I think yazi lento ukuba oko thina singabantu simane sibuyela kule nto ukuba umuntu ngumuntu ngabantu, wonke umuntu uthetha ngayo kodwa inzulu nobutyebi. Le nto uyithethayo ke ngoku ndifuna ukuphinde ndixhase kuyo. Le nto ukuba akunothi uba umuntu ngumuntu ngabantu kodwa uphila apha ungaphili nabo bonke abantu. Ndithanda omnye umfana ebulela kuba uthi uziva nokwebucala because yena indlela akhule ngayo, ukhule nabantu, ukhule like, you know, just a very diverse kind of background. And so iyasokolisa wethu uzama ukufitha indawo apho abantu benza into efanayo, into yofunda net, because xa sithetha ngencwadi ne, xa sithetha even ngento yoba abantu mabafunde isiXhosa, sithethe nje ngabantwana abamnyama. Because bonke member bayafunda. Njalo.
bonke bamele bafunda yaso. Njalo yiyo loo nto ndilapha ke ngoku abanye abantu bathi khawubuyele ekhaya uzofundisa apho. Ndithi hayi, kukho abantu abasidingayo isiXhosa ukuze sivale ke ngoku esaa sirhotyana esikhoyo, phofu aso sirhotyana sisirhobo esikhula umngxunya wonke. Kodwa siyabulela kakhulu ngexesha lakho namhlanje, nokuza apha nolwazi lwakho eBridge House. Enkosi.